যে মেন ঘটনা tamong mani salak ke suprogo ang pula ano ang apro Umakanta Academy o unit ke sanama thangmani student organization ni ke ano apro no masa sagni close ni masa no call khaimani pore bono samane saw bion no dasini mane bini mung bion ta ke ano so bion no dasini amti problem khengang saka ang to jagat kare ang apro recording ang Simon to amti oboke ang to mane call khaigen ang recording to ni hota ke ang saka ang jagat kare ang mane tokro ang boro sungnai kana tam bepar tam mongkha Ingke omuni pore no borok ang astapula puru thang dong mane no ang apru borok call khailia ang apru bijim ni call khaiman lia ingke ang tong astapulti lai tong mani borok kubang ma nogei ang bono bonuk kaingke ba ang mane ani scooty toni simi ang mane thang gabini loge ani helmet khulukama ton no borok pura attack khaise ga ar ano nogei attack khai mani karon ke borok waisa last year kali puja o honni kemat gana kaisang onek age news bo hai mani apru kemat gana no joto milika no apru bumani ingke omuti ang mane FI mane haimani ingke apru mutual lung daga SDPO sarbo singno miliri mutual khaidika ingke tarpore to next time borok teisa apru SDPO samani singno mane te next time jebon amti ta umthu ingke to borok teisa no amti khe bukha mia nor nukhana video rok bo ingke ani rok bama audio rok bo to borok ni je recording khaijakang singno ingke bono to te bono bukha mia acha nona ke taune bagai bukha anong gangke agi mo sanga thangke agi ni 2 bosor ka kapo gai je borok ano rihinnai ko oyon de bene bini je bojak je borok bachoi tongo aban ni tol tong mani je chubo je boi tongo tong ab borok an tol tong mani sare puruni gai ani kasaro agi contact tong do gai kasaro number samai thanga gai number kamo ang bono Instagram mo text ke number samai ga pro bo ayang te bini yang te ang text kemani no mane an text no gai bini yang te bo text ke gai text yang bo wala ke ang kolai ga tokon apu pai thanga gai bini dara song asara ni bin dara song go an dol tong mani gai classmate tong mani wan soro kono gai boro tong mani tam sane boro ano saka an mungko se bai se badi ki ta wala den ga badi pai ga bo tam sane bare puri go budda udi chi kon na bage wala tam ne mane ba pai ga gai uskango engko Friday dino Friday engko Saret house ni a dukan ro tong ma jaga a jaga wati ba ni sing pathang mane ga pru ang bin dara be malai ri ro ang ta borok tong thasi mai gai bin dara no ang dolba obviously ang sanai no bahai tong bona thengje kai sing gai an logi ko an dol bo tong mani bo nuka gai asala mane kok soi thang bai ga gabon pora asala phayo